Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báin, házir aijja ar dhoóñr ar zoruri hóbor házir óiye. Tó zibá háilar video gán no sai, ibá hámaká zai saiba. Háila hodin ar alok alok ar dhoóñr beca beci hóbor hodin añí onoráre hoiyí. Te bout báin de thaim ot tuli no fari, saippa óite fare hóbor no tuli buli fari, naki no sa buli fari. Bout báin de tó goli giyé de, nai ottói. Tó hámaká saiba háilar video, ammá hodin beci zoruri dhoóñr hóbor asé, inore hámaká saiba, ze báin de no sa. Sai de zani ba háilar ba sai hono iye nai. Tó báin, házir óiye aijja ze hóbor gín onoráre hoiyum, onorá beci dhoóñr zoruri hóbor ókkol báin, házir óiye onorá saiya. Illa Irane yó toiyari gorér dusra jong goríbolla buli. Kene? Irane yó toiyari gorér de dusra jong goríbolla buli. Hondilla gorí jong goríbo hoilé Irane foila hamla Arob dec ókkolore target gorí gorí hamla goríbo. Arob dec ókkolore target gorí gorí hamla goríbo Irane. Arekbar Iranor torfóttu hoiyé de, Iranor IRGC torfóttu warning diyé de, añára hamla goijjum, endilla endilla zagat hamla goijjum, añára foila no gorí. Endilla endilla zagattún hamla goijjum añára, zin foila no gorí. Hotá buza giyé né? Hamla hoçé hoçé goijjum, ar añára hontú hontú goijjum, ín bekkín no óibo. Iranor IRGC torfóttu hoódde. Añára hamla goijjum de zaga yó no óibo, ar añára hamla zeçé goijjum, zentú goijjum íno no óibo, zeçé goijjum íno no óibo. Mane tuáñra kolpona de no goró, tuáñra de taajjub ói zaiba, ín gorór hontú, foror hoçé. Ótolla buli re, IRGC torfóttu hoódde noiya aggression no salabi, noiya honó ekkán problem ódinla ham no goríbi, Iranor hélaf engori IRGC torfóttu saf saf warning di félaiye. Tó báin, házir aijjar hóbor gín serial dóra no óile onorá kéyal gorí fúniyo na. Tó báin, házir óiye onorá soiya, ekkán telor tanker, ekkán telor tanker Strait of Hormuz ottún Iranore thiañ no diyóre zargói. Strait hoçiyar hon decór thiañor babote hon kumpanir honó zankari no leke report or mazé. Hoódde ekkán just ekkán tanker telor ziyáne Iranore Strait of Hormuz ot zaibar somot zibá thiañ diya foré, thiañ ibá no diyóre zargói de thaimor mazé amnai goríyore Iranor torfóttu drone loire hamla goijjé. Drone loi hamla gorónor duara drone kamiyabir sáte zaiyóre tank or mazé lagiyé bái. Onorá ze drone loire hamla goijjé, ze drone zaiyóre tanker ot zai foijjé goi. Ei drone or video bái onorá zibá dekór, onorá sóbi ekká ziyán dekór, tanker ar tanker or mazé duá dekór. Hotá buza giyé né? Hamla gorí bade uttú video goijjé de. Buza giyé né? Toi ei ze Iranor full power, full zibá power asé ibá soler Strait of Hormuz or mazé. Toi báin, házir Strait of Hormuz or mazé Amerikar report mutabek, Amerikar US Central Command or official report mutabek, tarár torfóttu hoódde añára ze block lagai de asé, toi ibár duara añára ki gorí fari zen hoilé, háilla añára fottí din ibá babote hoi, ibá óilde Amerikar torfóttu zibá Strait of Hormuz or babote update de, ibá hoi de onorare, buijjó né? Amerikar torfóttu officially update hoilla diyen hoilé, Amerikar torfóttu hoódde mane añára endilla 90 án foijjonto ship, 90 án foijjonto telor jaházore añára wapes Iranottún aiyér de endilla wapes Iranor ekká durai de félaiyi, engori endilla Amerikar torfóttun dawa goijjé. Mutmat Amerikaye buzai sádde hondilla hoilé añára ze block lagai de asé, toi ibá borabor haz gorér, ibá zore Iranottún luksanor, iyanor buzaibálla furafuri kucíc gorér, kintu dhoóñr expert ókkolor report ar endilla aró oinno oinno hóbor mutabek Irane zibá Amerikaye barricade lagai de asé, block lagai de asé, ibáre báñgiyóre yó tel ókkolore bair mikká beser de, endilla Amerikar hotáre no maniyóre yó, endilla amnai goríyore block ibáre báñgiyóre endilla zaiyóre beser de, hotáre no maniyóre, endilla report ókkolor mazé lok fai. Toi báin, házir IRGC torfóttu sirif domki hamlar juab dibo hoiyóre goijjé de onorá soiya. IRGC torfóttu warning diyé de, zodi se Iranor hélaf honó ekkán hamla goré, Iranore attack goré dóile añára sirif Middle East or dec ókkol ziín asé, ínoré hamla goijjum de no. Jong ibá Middle East or baáre zaibói goi. Jong Middle East or baáre zaibói goi, añí háillar video mane onorare hoi. NATO force ókkol Middle East or mazé aníballa buli, Strait of Hormuz ot aníballa buli baf. Te aner dóile ínoré hamla óile mottor jong hoçé hoçé zaibói onorá baf óiya. Jong direct Europe loi baijjé fán óibo. Kiyólla Europe ot NATO asé. NATO r mazé to Turkey asé. Hotá ki buza giyé né? Toi tolla jong dhoóñr ói zaibo de házir suge dehá za, tolla Iranor torfóttu agettú lóti hoódde jong sirif Middle East ot no tákibo, baáre yó zaibo goi, engori IRGC torfóttu warning di. Toi báin, házir arekkán sobse dhoóñr ar zoruri hóbor, Donald Trump or torfóttu hoódde, mane Iranore noóile ekkore finish gorí félaiyum, noóile Iran loi uggúa ki goijjum, deal goijjum. Ki hoódde? Sirif Iranor babote hotá hoitó saidde óile Iranore noóile finish gorí féla foribó, noóile Iran loi uggúa deal gora foribó. Engori bái Donald Trump or torfóttu dui oror mazé beca beci dhoóñr domki diyé Iranore. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr ar beci dhoóñr zoruri yó. Kiyólla hoilé onora sóri Korear mazé dawa goijjé de Donald Trump ore, Donald Trump e plan gorí baade Iran or hamla goríbolla buli, kiyólla hamla no goré, endilla kúlasa goijjé de, kúlasa añára lok fadde, añáttu bilkúl biccác no lage hotá yíanore. Tobe házir óileyo fare yían to hoi no fari. Toi hójor thaimor mazé kurbanor thaim de tolla buli ore fura duniyar manúic ókkol ehón Saudi Arabor mazé hój goitto aiccé. Toi ehón zodi Iranor hamla goré dile manúic ókkol ín zai no faribó zongol buli ore. Toi éilla ar fura duniyar musolman ókkol zin asé, ín yó fosón no goríbo, mane Amerikare hélaf hotá ókkol hoibó, tolla buli ore zong Iranor hamla no goré de hoi report or mazé lok fai. Mane Arob dec ókkole ínolla buli warning diye, Arob dec ókkole no goríbolla buli mana goijjé ehón hójor thaim. Onek manúic ókkol beca beci táki giyé goi. Ere hójot aiccé endilla hoi ore beca beci hoi baade toi endilla hamla no goré, plan ore cancel goijjé hoi ore dawa goré de report or mazé lok fai. Toi yá onora hoiba de añáttu biccác kiyá no lage. De Donald Trump ze Amerika ibá lak lak manúic foijjonto Palestinor mazé mari félaiye, Iranor mazé hamla gorí mari félaiye. E Amerika ibá ínolla hójolla buli hoi ore bon goríbo fán lage né? No, Amerika Arob decor honó ekkán hotá fúne ki hamla goríbar agottú? No fúne. Amerika Arob decor honó hotá no fúne. Amerika Arob decor sirif thiañ gún faibolla buli, tellín faibolla buli estemal goré, dólar lín besa zaibolla buli estemal goré de Arob decor. Arob decor ar kessú Irane no fúne, buzó bái? Te Arob decor hoi hók, hójolla buli hók, ín zin dawa goré, ínore bilkúl biccác za de endilla no, kiyólla yar age endilla Arob dec loi ore hamla goríbar agottú honó mocuwara no goré Amerika. Toi ínolla bekkín dhor, bekkín Iranor dhor. Ziba ziba zong goijjé, ínor mazé duwa, duwa duiye. Ekku duwa ínor mazé asó hor, hor duwa fán duiye to asó rong no aiye duwa. Amerika asó zin duiye illa asé Iran, ínor mazé rong no aiye de, bori no aiye de asó dakin. Etolla hamla no goré de, kessú no óiye. Bekkín illa ki bane bane hamla no goré né. Ó mare, Donald Trump hom gorí bála na. Hójolla buli hamla no goré. Hé? Ín hoibolla buli maincór uggwá, musolman ókkolor uggwá dilore zitibolla saá duwa. Naththó aite. Tobe házir ekkán sobse dhoóñr ar zoruri hóbor. Toi endilla Israelor uggwá zibá minister asé, onora hoi faro, Benjamir hoiyóre. Tobe ite Israele zibá flotilla uggwá zibá jaház loiyóre, jaház salaiccán foijjonto gura gura boat loiyóre, manúic ókkol Gazar ikká hána loi aiyé de endilla zibá group asé, ibáre arrest goijjé, ibáre giraftar gorí félaiye IDF ókkole doijjat táite. Tobe e doijjat táite arrest goijjé de zun manúic ókkol asé, ínore bái hode activist ói baade, dhoóñr dhoóñr duniyar activist ókkol ói baade, ítarare bái aijja ze beizzoti ín gorér. Añára zibá minister dekór, íte ehón hoçé hoibar no mane zeçé dóijje. Zeçé dóijje, activist ókkol ínore bái matát át diyóre engori dhoóñr dhoóñr asami dóijje, mane dhoóñr dhoóñr hóraf manúic, terrorist dóijje, fán gorí bái, eto to elomdar ar activist ókkol zin asé, ínore Israele dóri engori niurai niurai aijje bái. Añí onoralla video ibá loiyí, añí ibá video añí WhatsApp channel ot mazé diyum, onora eçé saiyó, kiyólla gorí bái eçé no didde. Manúic únore uidda uidda gorí ore ar engori ore matár mikká gorí ottu át diya gora aijja sipái video eçé no solai dibo, buijjó né? Añára WhatsApp channel mazé video ibá diyum. Tobe añí onora ekkán buzái saidde, añára de fura duniyar NGO ókkol, dhoóñr dhoóñr agency ókkol, fura duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkol, gura 300 foijjonto manúic ókkol ín asé bái, activist ókkol asé. Ín men hom alok alok decor óibo to, hé? 300 manúic asé dóile hámaká 20-50 decór miyaiya manúic óibo, ya, boat ínor mazé no óibo bái, yara activist no óibo. Tobe honikka aijja endilla sókti gorí Israelor hélaf honó action no lodde, activist ókkol ínore engori dódde bái. Kiyólla honikka to himmot nai bái Israelor hélaf hoibolla buli ore. Kiyólla Amerika asé fisót tolla buli ore. Amerikalla buli honokkán dece activist ókkol no bái. Tará decor activist ókkol endilla beijjoti gorí diyanor hotá hoidde. Activist ókkol ínore zodi bái mariyo félano na, añára tará dece no mati tákibo bái, kiyólla fisót to Amerika dóri félaibo. Bom gorí Amerika domki di félaibo. Amerika hamla goijjum hoibo. Ótolla buli, buijjó né? Te bekkún Amerika saile, Israel saile milaiyóre zulum in soladde. Tobe házir ekkán sobse zoruri hóbor óilde, sóbi yián soiya. Hizbullah or uore hamla dóro óite beci beci seriously gáil óiye, report or mazé hoiye, onora dua goró ite jahannamot foóñse goi fán hára hára. Onora seriously gáil óiye mani asé no more. Onora dua goró mori zaibolla buli. Tobe házir kintu Israeli Lebanon mazé hamla gora, mane kobza gorar babote bil fas gorí kobza cúru goijje, kintu hamla gorí, hamla gora beca beci barai di félaiye. Onora sóbi report or mazé hoódde, ar sóbir mazé dahá zar Israel Lebanon or mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hamla goijje engori report or mazé likké bái. Te sirif leká no foribo, añára video dekí, onora buzó dekí, te hamla lagatar gorat asé Lebanon or mazé Israel. Te ibá házir onora haillar hóbor mazé ekkán hotá hoiyé de, Hizbullah group or hamlar duara drone loi ziín hámla goré, inor duara beca beci hámla percentage mutabek aññí dóri háilar hóbor ma hoiyí, hodún foijjonto hámla Israel nakam ói zargói ehón. 80% foijjonto nakam ói zargói, engori aññí háilar hóbor ma explain goijjí. Buijjó? Onora zaire táile háilar video hámaká saibálla kucíc gorí. Tó báin házir, onora aññí hámaká Pakistanor hóbor hoiyúm, Pakistanor mazé ekkán hádsa óiye. Hádsa ki óiye hoilé báin, illa diyan fighter jet, illa ki óiye, illa crash óiye, ekkán holla fighter jet, toi crash óileyo, iya, goródde time or mazé, training or time or mazé óiye, hoiré hoiyé. Tó báin házir óileyo zibá ki asé, zin pilot asé, tará ki ói zagói faijje, mane basi zagói faijje, eject gorí faijje, hoiré report or mazé dawa goijjé. Dunuwa pilot eject gorí faijje, hoiré hoiyé, mane pilot basi asé. Toi ar endilla helicopter zin asíl, tará rescue goijjé. Óito fare mesal toror tará eject gorí baade, mane tará plane ottu fighter jet ottu nili zaigói baade tará saf zagat no fore, mura bútore foijjé, hono sora bútore foijjé. Yián ot tará helicopter loi rescue gora foijjé, report or mazé. Pakistan ot óiye de mamela. Tó báin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ye nizor decor zin fous ókkol asé, maiyafuain fous ókkol asé, tará loi dol óiye ar tarár andadún tarif ókkol goijjé. Buijjó né, maiyafuain Bormacor daraga ókkol aina. Yahudi maiyafuain zin IDF or mazé asé, Bormacor daraga. Zena kura ókkol maiyafuain, báin, hoi faron no. Toi tarif aijja goijjé Netanyahu ye. Toi tarif goijjé de goijjé báin, hás gorí ekkán jinis, ei fous in Jordan ot hoitó sar. Honin Netanyahu zin dol óiye de fous ókkol asé, Jordan ot accíl, óito fare Jordan ot ehón wapes Israel ot accíl de dol óiye, óito fare Netanyahu Jordan ot zaire dol óiye, fous ókkol óiye. Te fous or tarif ókkol goijjé, decore beci basaiye, decor lá buli hámla ókkol goijjé. Ella hore fous or tarif ókkol goijjé, kintu báin tarif zedin goijjé, asól mazé sailé fura duniyair mazé sobse mozbut ar tarif gorónor layek fous un hoi fare na, Iranor un, onora noile saiyon. Iranor fous un ground operation, hawar operation, hawattu kibabe giya basa za, kibabe hámla gorí fela za, ar ground or mazé kengori fela za. In Israelor ar Europor ar edilla Amerikar fous ókkol zin asé, inore báin ki fare ni tará uottún fighter jet loi dum dum hámla gorí di felon. Eta ere mane tiki tiki hámla gorí di felon, tará inor mazé mozbut de. Ground operation kiyólla no sola de fare na báin, Amerika Israel miliyore ground operation zodi solaiye de óile Irane ki hál goribo Iran otte? Kiyólla ze Irane báin uoror hámlare, uororttú ziba fiçer de asé, Iranore fiçaibar bordac gorí gorí Irane juab di fare de óile báin, ground or mazé lame de óile ki hál goribo Irane? Tará otte tóile ground operation no sola de, buijjó né? Tó mane Arob dec ókkolor babote kessú hoitó saidde óile, Arob dec ókkole zin secretly hámla goijjé zongor time or mazé, in Iran otte fele, zin zere Iran aró mozbut gorí toiyari gorer. Ar hono ekkán goille mottor Iran agottú tararó hámla goribo, zin Arob dec ókkole ot faiye. Tóile buli Arob dec yó toiyari gorer de, zong tó Donald Trump abar cúru goribo, abar cúru gorer de óile añárattú kibabe basa za? Kiyólla añárattú basa za, añára kibabe basi faijjum, inor toiyari gorí Arob dec kiyólla? Arob dec yó otte fele Amerikaye zinis sára ziyan goribo, mane Amerikaye Israele ek zora borabor Iranor hélaf kessú gorer de óile agottú hámla Arob dec ókkolor uore goribo de, Arob dec ókkole mani loi félaiye, otte félaiye. Ótolla buli Arob dec ókkol ehón beca beci doror mazé asé, kiyólla abar hámla goribo hoódde, inolla buli. Tó báin hás gorí aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora háilla video zar hámaká sabai, añí beca beci hóbor ókkol añí hoiyí. Tó ehón beca beci baror abas goribo fán lage, tóile añí onora hóbor dur bon gorí kessú report aró táki gel goi, puro saf hoi no fari. Háilla video saiba, onora fura fur kala buzi zaiba goi. Middle East or mazé asóle solibo de ki, mumkin hoddúr solibo de ki, onora buzi fariba. Háillar hóbor maze beca beci detail goijjí, hámla hotte goribo, hotte Donald Trump e. Kessú báin de tó goli giyé, tai ino saiba. Tai za hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, ar beci gori comment goriba. Assalamu alaikum.